Ana, stay here. Stay here, come on. Ano isipan nito ba't kumakanta niya? Sino nagturo? Tinurang mo ba yan? Hindi. Diyan lang kasi kami sa kwarto, kinuha niya yan. Mia, malayo pa in December. Huwag ka muna mang ano. Pwede mo na pala itong pagkakala na pagkakitaan sa December. Mia! Shh, tala ka. Si Mia. Shh, don't disturb. Stay here. Bitihan ko pala siya ng ano yung yung tambourine. Kabilang mic. Nasisiyar na. Like this. Like this, Mia. Oh, like this, hands up. Ano, mga buhaya kayo lahat. Ah, louder. Louder. Oh, louder, louder. Oh, one more. Sing na, sing. Hands up. Hands up. Up. Hala ka, lagot kami nagising. Hala ka, Mia. Sing ka sa kanya, sing. Sing. Come on. Hello? Sing na. Wala na. Yan, umalis na tuloy siya. Noisy ka daw eh. Dito tayo, Bek. Sa swimming pool. Tara. Naligo na siya? Wala, oo, naligo na. Sing na. Out ka kasi. Yan. Stay here, oh. One more. Oh. Sing na. You face Tita Elena. You face Mommy too. Oh, come on. Stop mo yung mala. Agato, like this, oh. Hands up. Hands up, hands up. Stop mo kasi yung mga lang. Shh, don't sit down. Don't sit down. Dirty dyan, dirty. Up ka, up. Ay, ew. Ew. May kasananan. Baw ka na. Harap ka na kay Mama. Baw na, baw. Look at Mama. Face Mama, face. Face Mama. 1, 2, 3, bow. Bow. Bow ka na, bow. Bow. Bye-bye. Thank you. Thank you. One more. Sing. Louder. Papa J. Hindi ba